Pernah nggak kamu tidur terus dibilang ngorok? Ternyata, ngorok itu terjadi saat udara yang masuk ke tenggorokan membuat jaringan di sekitarnya bergetar. Ini biasanya karena saluran napas sempit bisa, karena hidung tersumbat, posisi tidur telentang, atau kelebihan berat badan. Khususnya saat tidur, otot-otot di tenggorokan jadi lebih rileks. Dan kalau jalannya udara sempit, suara ngorok pun muncul. Bahkan, kalau ngoroknya parah, bisa jadi tanda sleep apnea gangguan serius yang bikin napas terhenti sejenak saat tidur. Jadi, ngorok itu bukan cuma gangguan suara, tapi bisa jadi tanda masalah kesehatan juga. Jangan lupa subscribe channel ini ya agar kamu tidak ketinggalan informasi yang lebih menarik lagi.